omonene ngo tokwanera ale anchamo momo eri bagaisi nini ndire ntari kobo mutambe na ndeti nkobo mutambe asinge nchomo geni oikire akikera akobetererio soke mangana tayo lakini ringaneri nabo liragokonya igo twatebete nga igo tukulenda asinge ncho aba banibo bolimo no balegati kanisa cheito omubasta nabaguchi kanisa yainu tabweka ini olengo muna bana omongino ndare kurwo barali muna for example omubasta ara omwana wo Kristo minobo abolito oma njoma teti ngokwana muna Yesu atagete onyo omwana tali ababale kanisa yaiteye tali ababara ara omwana wo Kristo minobo lito tako ngakitokorwania mangana muna yekiagera no aramo na ringana tugateba ninga goikobo gutenena aburi tako irwe gora imelio katoga kanania ibona inata nkoba inyori bwango nga sinyeta matuka mange ninki Yesu alego Yesu gabe tumusabi naenda alengo musabi naenda akuengata matuka mange erenya sai lakini naenda agusaba tekingia nchandita matuka dichibu nanyorete neri nyasaye tagokora ingana nonyenji Yesu tamokorere tingana atamusabiti nonyenji Yesu nyasaye tamokorere tingana nonyene kerago chagochora aboro kigubaye he had to pray amora engambara byagochora omuntu nara utaigwete munango kwana igare gusaba goika tusabe nonyene kanisa imama ngana aro amabe amanya koera nonyene omuntu yurororo kero kinasa gosogwete tusabe omonene amurusi ororo etege tunugoro ete yaligereria lakini ringa amono koboria amono gosoma maliko nabanyorete ringa enyo ndiga gotoga idinga kitogosala kanisa eria ino egento gegokoira ororo nobwenete gosaba wana okonyoru kori okaganyererete ringana you are mistaken okonyori korio atata ninchio mapema ninchio mugaso ninchio tebiri saba enyomba ya Nyasaye church na sogosa ochigo soma omosani ochere tuno musani botuko naenda akagenda so musani oye botuko a chain of 3 friends at night musani agatare runo musani botuko akagenda so musani oye botuko origererie ase Luke 11:13 igego tebanga 13 ne no ego tebanga onye inu abamora ababe mumanyete ko abana baine biegwe bya ntegerere ndege turigererie line ye 13 chapter 11 of Luke nginjo nere to ko babanga aba nyobuya onye goika goikio kogoro irana magega onye goika gosuka ukairana irana magega rigererie 13 to yesome yoka how to na kiora tenene boko ngwan sense ya yumbire. Can someone read for us verse 13 of Luke 11? Tabwa no nyino gotasaba okonge to bwate we are not in the spirit.
tigango tebonye turi kunyara gusaba, you don't have the spirit, you've not grown in the spirit. Of course no bwate mesha yo muika, no bwato muika ko ta komenta kuba abana banyasayo muika go gusabwa. You don't just get into the spirit korwa sebo saigo, you pray. You know very well Matthew 4:4. Muiko moraete go chiruru. O muika go kora go chiaso go chikonyorama ya. O muika no rogo ko leading to fasting. Muika. Tadi ase chi meme chi